tubig guys. May Antonio. May Jerry. Ilog yung amin eh. Kasama si Maruhong eh. Hintay namin yun guys. Yun yata yung ano eh, isdan na. Bike Kasama sana ako nung hindi ako naka-idlip eh. Naka-idlip ako eh. Hindi na makati si Jerry. Sabi niya, tara na, hindi sa tama siguro. Palis kami. guys. Tara. Tara na. 4, 4, 6, 7. Pito kami. Bike lang. Yan. Service namin dito guys. Bike. Wah. Train station dyan guys, oh. Train station. Oh, yeah. Okay guys, punta tayo guys doon sa Danobe. Panjak mga truck nila guys, oh. Wala BMX dito, no? BMX bike. Oh. May BMX, palit yung BMX. Diba mo bang mga driver sa akin? Oo. Ang gamay lang tayo. Mura lang yung Hugasan namin guys, oh. Dinis. Kontrak na namin, oh. Parada lang dyan sa gilid guys. Yan ngayon. Diyan kami nagpapahugas. So doon na tayo guys. Doon tayo sa Danobe. Tumating na kami guys. Yuhuy. Kajira. Gupran? Tol Jabar. Init, oh. Silaw against the light. Parang malabo yung tubig. Hindi, ganyan lang yan. Hindi mo nag ano yan. Doon yata yung sinasabi ni Lungso. Strebos. May ano guys, oh. Sa unahan. Mahaba daw ang ano. Sabi ni Boyet. May pistuhan pala dito, oh. Ah, dito maganda. Dito daw kami presto guys, oh. Yan, oh. Ayan. Dito na kami. Yan, safe na safe yan. Hey. Niligo na sila. Utang ng buhit niya. Nalapit kami yung buhit niya. Buhit pa.
No guys, tapos na guys. Iba naman direction natin guys. Ayan. Mas pag-uwian na yung mga kasama ko guys. Ayan sila. Wash out! Watch out daw. Kabisi mo yung electric one. Sa iyang kabisi. Guys, uwi na kami guys. Uwi. Gordon. Kuha Jerry. Guys, uwi na guys. Pero Wala dyan yung bata. bata tayo. Dobrobitsi na. Tama na yung nandun ton? Tama na yung tira natin doon. Hindi na lang yun. Ha? Ano? Baka doon? Vodka saka yung dagdag natin yung natira ko nung kailan yon. Baka binira na nila yun. Hindi, titirahin yun. Vodka doon? Oh, Wala na. hindi titirahin yun. Dito tayo, Maxi. Ayun sila oh. Ha? Yun oh. Saan? Yun oh. Bulan, may dito sila. Iba na. Yan? Iba na. Ando sila, nakaupo lang. Ayun o. Hindi tayo nakasapatos eh. Kaya nga, bawal dyan. Bawal. Guys, dito na naman tayo sa basketballan tayo guys. Shout out guys! Shout out. Oh, Loter, sige na. Ayan ang mga player namin oh guys. Kaso lang kami basa. Ayan. Ayan oh. Toy! Hindi lang ako na-injury. Hi guys, shout out Europe Tracker, shout out guys. Shout out daw. Keep safe guys. Keep safe. Ayan ako eh. Kuy! Tatlong game na kami. Wala pa gani pawis eh. Double. Nay Diyos, nay Pepsi. Hubog naman mo. Hey guys, laro muna tayo guys. Saan ako kaning limonid oh. Ayun na. Okay na. Nakabidyo na yun. Oh. Oh, sige. Final. Sige. Okay. Kaninong bola? Oh, okay, yung sa mga hindi lasing. Hindi lasing yung bola. Binasa kay Koy. Oh. Pinasa kay Boy Lasing. Jerry tumira. Ay, pasmado. Ay, tumira si Dodo. Yung nako, pasmado pa rin. Pinasa ka Koy. Tumira ng 3. Sablay. May tama. Pinasa kay Desto, di pumasok, lumaklak, patay, sablay pa rin. Sablay pa rin. Ayun, buti pa si Antonio, lasing, tumira, nakashoot. Ayun na. Ay, namatay. Ba't wala? Ayan. Ayun, tumira uli, sablay pa rin. Buti kumain. Inago ni Dodong ako. Last touch si Dodong. Sorry, boy vodka. Ayun, pinasa. Tumira, pasok. Ay, sino, diretso.
Uy, pasok! Eksay! Dikit, dikit dong, dikit, dikit. Dikit. Ayaw pagkuhan, dikit, dikit lang ba? Ay, pumasok si Jerry. Nako na, turnover. Pinasa kay ko, tumira ng 3. Wala. Tira mo! Tira mo na! Pinasa kay Jack. Nako, nag-layup. Sablay. Lasing. Hirap eh. Ano ko? Nauntog ako. Ayun! Hirap maglaro nakainom ang puta. Nauntog yung... Sa mga vodka boys, ang bola. 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3. Dalawa sa akin eh. Oh, dalawang shot sa kanya, 4. 3 sila. Kaya nga, 3, 4, 3, 4. 3, 4. Dalawa sa kanya. Sa mga vodka boys, ang bola. Ayan, sumalaksak si Jabar. Op! Pinasa kay Jet. Pasok! 4-4. Oh, yun. Talo na yan sila eh. Oh, pinasa. Ayun, pasok. Ay, naku, sablay. Ay. Tuloy. Tira koy. Tira koy. Tumira si Koy ng 3, sablay. Puro sablay. Tira mo na ko na. Pinasa. Uy, naagaw yung bola. Sablay pa rin. Tira doon. Yan. Okay, 5-4, 5-4. Di ba ilabas yun? 5, hindi 5 all. Ha? 5 all nga. Si Dodong, may hawak na bola. Sumalaksak. Ay. Puta na. Mag-ingat ka, baka tingin mo sa akin, vodka. Op, nagaw ni Dodong. Ay, sablay. Tumira na naman si Koy, puro sablay. Tumira si Jake, pareho sablay. Mga hari ng sablay. Boy, sablay. Ano nang sablay? Tumira ulit. Uy, kumain ka, uy. Puro hari ng sablay. Nasa mga vodka boys ang bola. Vodka boys. Hindi, parehas. 5-5. 5-5. Oo. Tumira si Jake, sablay. Ako ni Dodong, pinasa kay Jabar. Uy, sablay pa rin. Pinasa kay Koy. Tumira ng 3. Pasok. Ngayon lang, sumablay. 6. Oo. 6-5. Sa kanila. Oh. Nako, hindi makatalon si Jerry dahil sa nakita niya kanina nakabikini. Nawalan ng gana. Pinasa kay Jestoni ang bola, tumira, sablay, walang kain. Oh. Kaila Jerry Boy ang bola. Pasok, 3-pointers pala si Koy. Kaya natin yan. Grabe. 7. 7-5. 7-5. Oh, bantay. Inayahan ni Jabar. Kasi lasing na. Tumira si Jabar. Pasok! Shoot natin, Oh, galing na Jabar. Pares na. 7-7. 7-7. Pares ang vodka at saka Ginebra. Oh, pinasa kay Dodong. Lumabas. Mag-3 yata si Dodong. Patay. Nakita yung walang brief. Whoop! 8-7. 7-8. Up! Agaw. Wala. Pasa. Tumira ng 3. Pasok! Walang 3 yan ha? Kasi kuwan lang yan. Dos lang yan. Wala na. 8-7. 8 sila. Okay, nakuha, nagaw. Tumira si Koy ng 3. Sablay. Agaw ni Justone. Wala. Nakuha ni Javaro. Tumira. Okay, 9-8-7. Lamang ng 2. Ang mga vodka boys.
9-7. Op, tumira si Jake. Sablay, naago ni Jesto ni. Tumira ng 2, pasok 8-9. 8-9. Tumira uli, oh, parehas 9-9. Oh. Tumira si Koy, tabla. Dumikit. May mighty ban. Sinelas, oy. Sinelas. Ah, batoy mo. Batoy mo sila. Dumikit na parang mighty ban. Kuala. Kuala Lumpur. Oh. Dobro. Da. Dobro. Kali bola jambo ano, please. Substitution rep. Ah? Substitution rep. Ah? Lito. Okay, oh, nagsab. Dahil napagod si Vodka Boys, si Kuya Antonio, iningal, pangapahingat. Ayun, op, sa kabilang bola. Sa kabilang bola. Ilan ang score? 9-9? 9-9. Dapat may 2 points. 2 points and 3 points. Wag na, single lang yan eh. 2 points. 9-9. Piso lang. Piso-piso lang, kasi half court lang yan eh. Ang 3 piso lang, kasi half court lang yan, hindi yan all court. Okay, pinasa kay Koy, tumira 3, op, sablay, pinasa kay Jake, op, nag-layup, sablay pa rin, nakuha ni Dodong, labas Jake, tira, op, sablay, ago ni Jake, oy, naku, patay na, lasing na. Oy, pinasa, naku, tinira ni Jabar, sablay pa rin, nakuha ni Jake, Tony. Tumira ng 2. Okay. Uno lang. Kasi half court eh. Pag half court, uno lang. Oh, nag-dribble si Jerry. Muntik na maagaw. Pinasa kay Kuy. Tinira. Sablay. Hari ng sablay. Oh, nilayap. Sablay pa rin. Nagaw ni Jabar. Okay. Sige, nagaw ni Dodong. Tumira ng patalikod. Oh, jeez. Tama ng vodka. All G's. Op, nakuha ni Jabar. Pasok. 11 G's. Lamang ang vodka, boys. Ha? Nako. Ayan na, nag-dribble. Op, tumira. Sablay. Ago ni Dodong. Pinasa kay Jabar. Pinasa kay Jack. Oh, pinasa ulit kay Jabar. Tumira. 0. Nahagaw yung bola ng mga walang kain. Tumira si Koy. Sablay. Okay, 11. Okay, last ball. Okay. Oh, naago ni Jabar. Pinasa, tinira. Naago ni Jesto ni. Lamang sila ng 2. 12. Oh, pinasa kay Jerry na lasing ng coke. Ay, pumasok. 11-12. Oh, pula. Tumira si Koy, sablay pa rin. Nakagawan. Si Jabar ang nakakuha kahit may lasing. Tumira, nakagaw ni Jerry. Tumira si Jerry. Nagaw niya. Nalasing si Dodong. Natamaan sa ulo. Pinasa. Nakuha ni Jabar. Tumira si Jabar. Pasok. 13. On the game ball. 21 ba? Matagal pa. Puta, mapapaws ako dito. Mapapaws ako dito eh. 13, 11. Pinasa kay Jabar. Nago ni Jake, tumirang patalikod, sablay. Pinasa kay Koy, lumusot si Koy. Pumas! Ay, wala. Sablay pa rin. Pumas! Gandahan mo naman dyan. Nako, natapala ni Koy, kahit maliit lang. Nako, pumas. 14, 11. Kahit maliit lang, natapal pa. Papapaus ako dito. Tanginang yan. 11. Oh, 11-13. First class yung ano natin eh. Sa vodka ang bola. Oh, pinasa. Oh, vodka. Pinasa, tumira, sablay. Sablay na agaw ni Koy. Lasing din yata ang camera. Tumira si Koy, sablay pa rin. Tako ni pasok, 14, 11. Add the flavor. Tambak yung hindi lasing, sa lasing. 11, 14. In favor of vodka boys. Tambak yung hindi lasing, sa lasing. Kay Jack ang bola, pinasa kay Jabar.
lumusot si Jabar. Nako ni Lea pumasok Ang nangyari 15. parang pinagbigyan ng Puta nawa, naimasmasan dahil dun sa may biyak na nakabikini lang kanina. Tumira sablay, ay pinaluwab ni Jabar. Parang si Jordan lang. 16, 11, tambak yung mga hindi lasing. Kuha ni Jabar, lumeyap si Jabar, sumablay. Tumira si Justin, pasok. Bumawi. Ayun, 12, 16, pumasok si Justin, pinasa. Wala, sablay, kuha ni Jake, pinasa yung bola. Inaagaw ni Koy, si Koy, naagaw ni Koy, naagaw, sablay. Tumira ng 3 points, sablay pa rin. Tumira si Jabar, sablay pa rin, lasing eh. Naagaw yung bola. Lumusot si Koy, kahit maliit, pasok. Ayun, 13, 16. 3 points is lamang. Tumira, sablay. Up, Burka boys in favor of Burka boys. Pinasa kay Jack, lumusot si Jack, pasok, 17, 13. 13, 17. 4 points. Oo. Oh, labas, last touch. Sa mga hindi lasing ang bola. Pinagbigyan Lasing na si Loter. Pinasa kay Jerry na lasing ng coke. Sumablay. Nagagawan yung dalawa ng mga lasing. Lumusot, naagaw ni Jerry boy. Tumira dahil nakakita ng biyak kanina. Pasok, 14-17. Lumusot si Koy, sablay. Walang test. Ayan na. Bumribol, agaw ni Destiny. Sablay pa rin. Tumira. Ano yun? 14 kan 14-16. 17. Oh, 14-17. Malapit na. 3 points na lang. Mag-aabol yung hindi na. Uy, tumira si Koy. Uno pa rin yun. 15-17. 2 na lang. Bantay. Okay, lumusot. Tumira si Destiny. Sablay. Agaw ni Jabar. Naagaw. Pasa si Dodong. Ay, libre si Dodong. Oh, pumasok pa rin. 18. 15. 15. Ay, tumira si Jake, sablay. Naagaw pa rin sa kanilang bola. Ay, 19. 15. Last two. Ayan na, pinasa kay Jake. Tumira ng 3. Sablay, agaw ni Jabar. Palibasa matangkad. Pinaliwala. Naagaw ng maliit. Yung maliit. Pinasa kay Jestoni. Ayun, pinasa uli. Oy, sablay. Nakuha ni Jestoni. Patay. Ano yun? 15. 15. 19. 15-19. 15 kanina. Hindi 16. Oh, 16. Oh, 16 pala. 16. Tandaan mo kasi. Pinasa kay Koy. 16-19. Tumira si Koy, sablay. Last touch si Jerry. I see you ha. I see you. Kahit lasing ako. Ay, Sa mga fever pala vodka. sa vodka boy pala ito. Hindi naman uminom yan eh. Hindi tayo hindi yan Pepsi yan eh. Oh, naagaw ni Koy. Namali pinasa kay Justin. Ay, hindi tumira yun. Tumira na sablay. Naagaw yung bola. Oh, Good. pinasa. Tumira. Oy, pasok. Last ball. 20. Last ball. Last ball ang mga lasing. Last ball ang mga vodka boys. Vodka. 16-20. Ayan, pinasa kay Jabar. Ipabarat na yan. Pasok si Jabar. Pasok. Pinasa kay Jake. Tumira. Patay. Panalo ang mga lasing sa hindi lasing. Vodka boys, panalo. What's out? Wala. Uwi na tayo. Ha? Ano kaya pa? Ha? Kaya pa? Shout out guys. Hanggang dito na tayo guys. Binarado mo na agad. Watching from Novi Sad.